Qasulilerpunga. Oj. Synnøve Sveinilu inersimallualereerlutik imminut naapissimapput. Piffissaq nuannisaarfiginiarukku allat peerneqartariaqarput. Qamuuna tarnikkut annernaraluarpalluunniit. Tusaavaatigut eqqartuisugut. Nalligaakka isigivaatigut. Uagut tiguniarpaatigut. Uagut toqunniarpaatigut. Tromsøp Kommuniani immap tungaanut Sommerøyip avannaaniippoq Tysøy. Tysøyimilu ippoq nunaateqarfik Lykkenes. Tassanilu Svein Brox kisermaajulluni inuusimavoq 1980-imili pigileramiuk. Ileqqunilu aalajangersimasut piorsarlugit. Uanga ullaakkut aallartinniarsarisarpunga. Taamaanngippat nuannerpallaanngeriasaarsinnaavoq. Ilaannimi tulleriiaarnerit allanngorsinnaasarmata ilaannili allanngortoqarpoq. Allannguutit pitsaanerulersitsisut. Majualerpunga. Qujanarsuaq. Ataatsimeeqatigiinneq aallartippoq. Ullumikkut eqqartugassaq suua? Ullummi arlaanni Synnøve Tysøjamut takkuppoq. Manna massakkut angerlarsimaffigaara. Kitaata nunaa ajunngilluinnarpoq. Akuttunngitsunillu ornittarparput. Mannali najugaqarfigaara angerlarsimaffigalugulu. Sveinikkut Synnøvilu aappariipput. Synnøvilu nuuttariaqarsimavoq. Allamik periarfissamik eqqartuinngisaannarpugut. Vi har vel ikke vært på det, inne på den tanken i hele tatt. Isumatsinniinngisaannarnikuuvoq. Uanga silami sulinissara pinngitsoorsinnaanngilara. Illumi mikisumi inuunissara uannut tulluarsimanavianngilaq. Liten villa, det har ikke fungert for meg. Hvor skal du ha morgenklemmen din før du starter med ditt daglige Synnøve illoqarfimmut pilersaarusiortartutut Tromsømi sulisimavoq. Sulisinnaaneralu killeqalersimavoq timimigut anniaateqartarami. Siusinnerusukkut anniarnaveersaarnissamut katsorsartittarsimavoq ulluinnaat aniorniassagunigit. Tamakkuli Tysøjami nanissaanngillat. Maanili imminut katsorsartariaqartarpoq. Siullermik katsorsartikkiartortarpunga kinisimaarfinnut anniannginnissamullu ilinniarfinnut naalagaaffiup akiligaanik. Massakkulli nammineq immitsinnut isumagisarpugut, ukiumi kujavartarpugut kiannerusunut qaammatit marluk pingasulluunniit. Taamaalilluta uatsinnut paarivugut. Maaniinneq aamma peqqinnaqaaq. Naamik. Han vil ikke. Ja, ja. Issittumi aallartinnissaa ajornakusoorpoq. Batteria immaqa ajortoq. Aallartinniasaartariaqarpoq. Neriuppunga aallassasoq. Nej. Immaqa pisuinnaruma. Aallartinnavianngilara. Ullaakkut piuminaalaartarami. Qulinngortinnagu aallartinnavianngilaq. Una pisuttuarnerinnaanngilaq. Ullumikkut misileqqilerput. Savaateqarunnaarniarlutik Tysøjami. Ukiut arlallit misilittarsimagaluarpaat iluatsinngitsumik. Uumasuuteqaqqinnissamut nukissaqanngilagut utoqqasaannguleratta. Pituttugaannginnerorusuppugut, taamaattumik unitsinniarsarivarput. Nå prøver vi også å avvikle. Og Kingulliilli savat nujuartavissuupput. Ekte villsauer. Maanimi qeqertamiipput nujuarnerpaat. Nukittunerpaallu savani nunngutaasut. Sveinip kingornunikuusaasa kinguaavi tunniutiinnarumanngitsut. Uteriittuupput ukiuni pingasuni toqoraareerluta tunniutiinnarumanngitsunik savaateqaqqilerpugut 20-t missaanniittunik. Sumiiffissisariaqarpagut qammaraluarlugillu. Sapaatip akunnerini arlaqartuni mamarunartunik nerukkaatissanik ilioqqaasaraluarpugut piffinnut assigiinngitsunut. Ilorpartertaraluarput, anaat takusarpagut, nerukkaatissaallu nerineqartarput. Tysøj 10 kvadratkilometeritut angitigaaq. Ukiullu affaa savanik takusimanngillat. Pisarinissaat ajornakusoorsinnaavoq. Takussuarpummi naggataagut sussanerluta. Vi må gjøre til slutt. Ja. Men vi har nå med både Sakkut nassarpagut. Kniv i dag. Så får vi se. Takkuttariaqarpummi. Aap, naamik. Vent nå litt. Nalunngisaq aakanna. En hvit en der nede. En, to, tre, fire, fem. Seks, der er en til. Gud, så gøy. Neriuppugut attavigisinnaassallugit. Nalinginnaasumik angerlamut apuullugit. Pisuttuartarnikuuvugut 14-eriapajaarluta. 12-14 turer. Iluatsitsinikuunatalu. Hvor mange av de? 13-iupput. Uanga qulaaluat kisippakka. Takuaatigut. Illalerpunga nuannarinermik. Savammi ipersuarmik taama sivisutigisumik inunnut attaveqaratik erniinnaq tammakaqqissapput. Sveinikkullu ujaaseqqilertariaqassapput. Takussuarput arlaatigut mamarisaannik tunilaarsinnaassasoralugit. Takoqqaalaassuarput eqqissisimasuunersoq qimaassanngitsorlu. Stikke av gårde med en gang. Ajornanngilaq nammineq piumassusaannik angerlartissinnaassalluni. Følg opp, du må ha Arlatta attavigisariaqarpai malinnaalerniassappata. På nettet. Tålmod Sveinip atiisa sisamaraat, Sveinip atiisa ilaat, Tålmod utaqqisinnaassuseqarneq. Sigvart Even Tålmodig Fox. Uumasut naapigiarneqartariaqarput, tassami taamaappoq. Nalinginnaasumik piuminartaraluarpoq. Apeqqutaavorli savat Sveini nalunngisatut pineraat, ukumi massakkut nujuartaagamik. Qaaniarit. Kom da. Mamartutugassaqarputit. Nei. Kom. Tatt han. Sveini takuiuk? Nei. Takussuarput aggissanersut. Laut. Amii kusanat. Takoriakkit. To bærer. Se på de. Hallo. Nei. Ukuupput savat nujuarnerpaat. Tamanna ilimaginngikkaluarakku. Dette har de ikke trodd. Qanoq ippa taama qanitsigalugit, qangali misilittuaraluarlugit. Nuannaajallannarpoq. At de husker meg litt. At ikke jeg Eqqaamalaarmannga, puigorsimanngimmannga, tunisassatsialaap sappummi, pisuttuaqattaartariaqarpunga, eqqissisinniarlugit. Roe seg ned attmed. Toqussallugit nuanniissanngila? Tamanna eqqartorlugu piareereernikuuarput, immaqa peqqarniippasikkaluarpoq. Tamanna aalajangiunnikuuarput ukiut arlallit matuma siornali. Nuanniinnanngilarmi. Ja. Men det er jo litt Uumasuerunniartoq. Det er noe dyr igjen. Ja. Det er det. Tusaanerpaat eqqartorigut. Nuanniilliutigaara isigimmata. Uagut-una tiguniaraatigut. Uagut-una toqutaaniartugut. Ilimaginngisaannarsimagaluarpara misigissutsikkut attorneqassallunga. Immaqa qaangivissimanngilara. Ataqqisariaqarpummi kingulliullutik tunniutiinnarsimanngitsut. Sakkortuvormi allaanngilaq oqarniartut. Uagut maani najugaqarpugut. Suliarput pingaartippasinngilaat. Uagulli pingaartipparput. Det gjør vi jo. Ja. Ajoraluarpoq, sulili qaangiutinngilaq. Qinnuteqassuugut. Maani uumaterusaaginnassallugit. Maani Tysøjami najugaqavissut allattorsimasut arfineq-marluupput. Taakkulu ilaqaqqaarallassapput savanik 20-nik. Takussuarput ajugaassanersoq. Tysøja 3,5 kilometerimik ujaraaqqanik aqqusineqarpoq. Sapaatillu akunneranut ullut arfinillit ullormut marloriarluni tikinneqartarpoq. Talittarfillu ninnguvoq sila eqqarsaatigalugu. Ivalaarsinnaavinga? Sila allanngupallappoq. Ilumummi taamaappoq. Misiginikuuarput pisiagut nunamut milorujussuullugit aquttumillu pisseqquneqarluta. Av skipperen. Massakkut umiatsiamut ajornakusoorpa? Nei. Naamik, ajunngilaq. Altså. Una soqutaanngilaq. Tupaqqavoq. Allaarsisarpugut ualeri tamaasa. Sommerøyap allakkerivia aqqutigalugu. Post i butikk. Allakkat paarlakaalluta agguaattarpagut. Vi deler vi posten litt sånn på kjeft. Tamarmik Aurnhverrimut. Det var jo greit, det. Poortugaq immikkuullarissuk takuara. Ja. Det, den Allakkanut akuunngilaq. Nei, det Unnugu pissarput. i kveld. Så da Massakkut angerlamukassaagut igajartorluta. Massakkut nerisassani ataqqinarnerpaaq Norget avannaamiut nerisannaavat. Imminut akilersinnaaqaaq. Mye på pengene. Mylge tassaavoq saarulliit tingui suaallu. Lever og rogn. Nalliuttorsiutigalugillu ulluinnarni nerisarpagut. Så det er Nerisassat ukiumi peqqinnartut, vitaminit piniaraanni ingammik tinguaniit. Ikinngutigiillutik naapeqatigiipput, Tysøjami illumik atorsimapput aalisarniarlutik. Uanitsup affaq sanassavara. Paaserusuppiuk qanoq naapinnersugut? Ja, jeg kan tenke meg det. Aap. Aasami naapippugut 2005-imi. Aalisakkanik assut pisaqarluarnikuulluta. Taamani uanga illoqarfimmi najugaqarpunga. Aalisagartakkalu illoqarfimmut nassarusullugit. Så jeg han Svein satt her på terrassen. Taava Sveini aneerasaarfiani takuara. Seqinnisaartoq. Timimigut atisaqarani. Ilassivara. Aperalugulu ornilaarsinnaanerlugu. For å ville låne fryser, da. Men sier Qerititsivimmimmi atorusukkama ajorinngilluinnarpaa. Det er jo sikroer der ute. Aneerasaarfiani issiaqatigiilerpugut oqaloqatigiilluta. Paasivarput tamannuk atuagaq assigiik atuarlugu soqutigisaqaqatigiilluta nuannisarpugullu. Det gikk ikke. Sapaatip akunneri arlallit qaangiutinngitsut uummammik kassuttoorneq pilerpoq. Massakkut ukioq sunaava 2018. Tassa marluuffitsinni ukiut 13-issaat ingerlapparput. Sveini, illit aalisakkatit agguerujooq, oqaaseqanngilatit. Det var jeg som tok den der. Oqaatsikka isumaqatigaagit. Aap, isumaqatigaakka. Aasami ulloq pissanganartoq. Sommerdag. Jylk, sualiussuugut, soorlu kingusinaalaartugut. Yes. Merker at det er litt seint i sesongen. Har du problemer med vannet i dag? Ulluinnarni imminut sammerujullaqqipput. Vi har litt å ta igjen. Suli pissamaateqarpugut. Ja. Uatsinnut qattunnianngilagut. Skål, madam. Skål. Nerrivimmut tikilluarit. For det. Marluullutik soqutigilluagaannut akuupput illut nutaanngitsut kulturimillu eqqaamasat. Maanilu taakkununnga peqarluarpoq. Sveinip angutaa Hjalmar Broxi qanga pigisani katersugaasivimmut tunniussimavai Tromsøp katersugaasivianut. Taakkulu aalajangersimapput Tysøjami uninngaannassasut. Tamakkulu oqaluttuassartaat Sveinip takkuttunut oqaluttuarisassammagit. Nei, det er jo Kinguaariit atortarsimasaat immikkuullaripporlu tamanna. Uangali ilisimaarilikkakka annertusiartuinnarput. Jeg har sansen for det, etter hvert. Massakkut eqqarsaatigilersarpara uagut kinguaassanut sunik takusassiissanersugut. Isumalioqqissaarninngorporlu tamanna. Ajornavianngilarmi. Annertujaarsinnaappummi Sveinip sanaavi ukiuni arlalinni tamakkulu suliarinissat ilikkarsimavai. Afrikami ikiuiniaqatigiinni sulisimanermigut. Norskillu avannaamiuisa ukiorpanni sanariaasianniit. Maaniissimapput ukiuni hundredeni panerlutillu. Ingeniørimik illoqateqalernerata kingorna nutarterineq sukkatsissimavoq. Massakkullu tullinnguussimavoq qanga sulisut inaat. Illut nutaanngitsut soqutigineruakka takullugu qanoq sanaajunersut sukai quassuttuullu qanoq ikkussunneqarsimanersut. Illup nammineq ilusilersorneqarnera sannaa Tassaammat illumik napatitsisoq. Sanasup qeqertameersup ingeniørillu illoqarfimmeersup naapinnerat aporaaffiuqatarsinnaagaluarpoq taamaanngisaarnikuuvorli. Jeg synes alle skal Kikkulluunniimmi paasisariaqarpaat kiserliortut amerlanerunngimmata avinngarusimasuni. Eller som bor på sånne steder, litt utenfor. Uanga isumaqarpunga timmiaq kuultiusoq maani nassaarisimallugu. Angut taama kusanartigisoq maani nanigakku. Pluss for alle kongeriket. Kunngeqarfiullu affaa ilanngullugu. Kjøpe. Ja. Jeg synes han er Angut kusanartuuvoq. Uannik ukiunik 14-inik angajulliuvoq. Men jeg skal fortelle deg. Angutinik inuusunnernik naapitsisarnikuuvunga. Yngre mannfolk som har vært mye mer satt. Utoqqarpalunnerusunik. Enn Svein. Ja. Allannguutinik annertuunik pisoqarnikuuvoq maanga pineraniit. Oqartoqartarpoq uannik ilisarisimannissimanatik maani kisimiikkallarama. Uannut ajunngitsumik allannguuteqartitsinikuuvoq. Minnerunngitsumik nujaajartittarnissannut. Isikkora utoqqarpalunnginniassammat. Tamannalu pingaaruteqarpoq. Proxikkut katersugaataasa saniatigut katersugaassiviit allat marluk Tyssøyamiipput. Qeqertami sanaaq nutaannginnerpaaq Nestua nutartereernikuuvoq takuniarneqarsinnaallunilu isumaqatigiissusioreernikkut. Taavalu Ragnvald Christiansenip umiatsianut motoriutai. Aalisartormi taanna soraarneq umiatsiat motoreerpassuarnik katersaqarpoq. Nej, det er jo en Motoreerpaluit tusaaqqitat eqqortoorpasissut tusaaqqillugit nuanneqaaq tusarsaajunnaarnikut. Umiatsiat saneqqukkaangata taamaattumik motorillit umiatsiartai takunngikkaluarlugit nipaannaasigut ilisarisarpakka kikkuunersut. Soormitaavaana inuit taama nuannaritigigaat katersugaassiviit Tyssøyamiittut. Moss kultur. Qanga kulturitoqqamut tunngalluinnarmat. Tamanna Sveinimit paasisimassavat. Piffissangaatsiaq ingerlasimavoq Sveinip arnamik maani inooqateqalernissaanut. Qanoq allanngorpa? Jeg kan jo ikke se. Tamakkunannga oqaluttuussinnaanngilakkit, illit nammineq aperiniaruk. Han kjører, vet du. Nej. Sveini namminiuvoq tamanna oqaatigisinnaavara. Det er nu det, jeg kan sige, vet du. Synøvilli suna tamaat immineersimanngilaa nunavimmi. Illuarammi illoqarfimmut qanittoq piginnarsimavaa. Ukiumi umiatsiamik sommerhjemmeqartarpugut. Tassani biileqarpugut garagiami atorfissaqassappat. Tassanngaanniit illoqarfimmut akunnerup ataatsip missaa ingerlaartarpugut Tullingimullu akunnerup affaa atortarparput. En halvtime, ja. Og det er liksom Taanna illoqarfimmi inissiaavoq. Illoqarfiliarsimatilluta umiatsiaq angumerinngitsooraangatsigu Tullingimi unnuisarpugut. Vi til Tullinge og overnatter. Så det er både Taanna illuaraallunilu sapernuiuvoq. Ja. Ja. Oqartoqarsinnaanngikkaluarpoq illuaraq nalinginnaassuusoq. Pisiniarfeeratoqaavoq arlaqarlutik iluarsaassimasaat. Og som attpåtil Tromsø Kommuniani akissarsitinneqarsimavoq kulturikkut eriagisassatut siunnersuuteqarnermi ukiualuit matuma siorna. Illumi tassaavoq sukisaarsaartarfittut sanaaq, namminermini katersugaasivilik. Tamanullu ammasumik aggersaasiortarpunga. Taanna ilanngullugu katersugaassiviit sisamassaraat Tyssøyamut attuumassusilik. Qanoq ililluni taamaalinikuugami? Piareersagaanngilaq. Taamaaliinnarnikuuvormi nuannarisaqarluarneq immaqa oqaasertaavoq. Inuit nuannarisaqarluartut imminnut nassaarisimasut. Uangami angutaatigaara iluarusunnarporlu. Tyllingip Tysøjillu akornanniippoq qeqertaq suli mikineq Svinøyari. Upernaat tamaasa Jysøjamiit inuit takkuttarput pissarititaq akisooq pillugu. For å høste av en dyrebar ressurs. Nassaarpit? Ataaseq. Jippi! Hvor det går, Robert? Tysøjami najugallit avitseqatigiiffigisaat. Marluk. Taannalu pissarititaasoq qangarniit naleqarnerulerpoq. Nå er jeg av i ryggen. Ataaseq, marluk, sisamat, ataaseq angisooq. Ukioq manna pissarsiffiorpianngilaq. Manniimmi 400, 500 angusaraluarpaat. Naluarput aallaqqaammut kingusinaartoqarsimanersoq, maannamulli iluatsinngilaq. Vi kan ikke tro det er noen som har vært Ilimaginngilarput tillinniartoqarsimanissaa. Ville ikke det vært så rent overalt? Annikipput. Det er liksom jevnt lite. Ja. Ujarlilerpunga. Sivinganeq misilitsigu. Tassani kingullermik maaniikkatta mannissarpunga. Naajap mannii assigiinngitsut nerineqarsinnaapput, iffiornermi atorneqarsinnaapput, ooqqissutut siallugilluunniit. Ja, ja, det Ullup qeqqasiutigilerpagut. Iluatsinnerulerpat? Aap, kisianni amerlagisassaanngillat. Det er ikke noe store mengder. Ammukarnitsinni Nuup tungaanut mannissanngikkutta amerlanarnavianngilagut. Tysøjamiunnaanngitsoq manniit mamartorsuit isigivaat. Seg som en delikatesse. Ja. Og vet du hva? Jeg tror det Tulungatsiaasoraakka ikuttarneqarpormi. Hakkemerker på de. Tulungatsiaat sioqqussimavaatsit? Ja. Aap, tulungatsiarsuit qinngarnaat. Kak, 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 kak. Sønøvip Sveini aappiutinngikkallaramiulli Norgep avannaa nuannarilersivaa. Ingammillu Tromsøp sineriaa suliffik pissanganartoq pillugu tamaanga nuuppoq 1997-imi. Pissutsilli assigiinngitsut pisuupput allanngortoqarneranut. Det var Oqaatiginissaa ajornakusoorpoq. Toqqissisimajunnaakujullerpunga. 2002-mi tassaavoq avissaarfik. I 2002. Taamani aapparikkunnaarneq misigivara. Sivisuumik aappareereerluta. Angerlarpunga Kitaata Nunaannut eqqarsarlungalu tamaani inuunera ingerlateqqissallugu. Men jeg kom jo opp igjen. Avannamukaqqippungali timmisartumit anigama qaqqa takullugit pinngortitarsuarlu. I alle dager, hva tenker Qanoruna eqqarsaravit maaniittussaasutit una? Hjem. Ja. Manna angerlarsimaffigivat. Sånn. Taanna misigissuseq tassanngaannaq takkuppoq. Inuunerlu maani ingerlaqqippoq. Tamatumalu takutippaa eqqortuliornerusoq. Taamanili peqqissimissuteqanngilatit? Aap, ajuusaaraluarpunga Kitaatali nunaa masannaluarami. Qassittaarpit? 16-it. 16 stykk. 16? Robert, illit tallimat? 5. Aperissanngilassinga qassittaarnersunga. Ikke spør hvor mange jeg fikk. Manniimmi 30 sinneqarput. Hva var det du sa? 16, 15 og 2. Og 2. 33 egg til sammen. Ajunngilluinnarpoq. Mannikitsigisorlu. Manniilli nerinnginnerini immikkoortiterneqartariaqarput. Så må de sorteres. Nakkarlaaq, nakkarlaaq. Hovedregelen er at jo mer et egg flyter opp, jo mer utvikla eller strøppent er det. Uku marluk annikitsumik puttapput. Ajunngilluinnarpulli. Ukuli atorneqarsinnaanngillat. Det er det som står her. Qangaanerusoq nerisassat imaaginnanngikkallarmata nerisaraat aamma. Med mat. Så. Isilinnikuugaluarpakka uannuunngillalli. Men Meqqui takuneqarsinnaaleraangata nakeriunnaavittarpakka. Det er sånn at det begynner å komme fjøl ut av eggene da. Da står det over. Sund Yvip Naajat Mannii ilitsoqqutarinngilai. Med morsegg. Sikornilaarallarlanga. Hun påstår jo at Oqarputit manniit qalipaat saalisimasut. Fy faen, det var Mamaqaat. Mingutsitsineq patsisaavoq. Mannittulli mamaqarput. Sakkortussusaa allaanerulaannginnarpoq. Intensitet. Kisianni ingasanngilaq. Overveldende. Jeg har av og til Ilaanni taama misiginartaraluartoq. Av alt inntrykket. Qalipaatai misigisallu pillugit. Litt, og da var det Sikornilaarpunga, iluaq. Sveini suli pisuttuartarpoq, savat imminut tatiginninnerulernissaat anguniarlugu. Ilaanni iluatsittarpoq, ilaannili naamik. Ilungersuunnerulaartariaqarpakka aasap ingerlanerani arlaatigut mamarlilaarlugit. Neriorsorlugit inuunerat pitsaassasoq angerlamut apuuppata. Er dere der, Dotten? Nei. Eqqaasinneqaannartarpormi qanoq Issittumi ukioq pikkunartigisinnaanersoq savamut angalaannartumut. Trasige. Så jeg håper at det ikke blir Neriuppunga amerlassanngitsut. Du, rypefar, er du her? Dotten, er dere der? Nei, Dotta. Dotta. Man kan Nei, ja. Ullumikkut angusarissaanngilanga. I dag. Aasarpoq. Ulapinnissamullu piffissanngussooq. Naatsiivimmi qaqqanilu. Qaqutigoorpoq. Taama paarnat angitigisarneri. Pisuttaqattaaraluaqalutik savamik takusaqanngillat. Ja, det er mange Toqqorfissaqaqaarmi. Savat qimmiinik atorniartariaqarpugut. Savat piuminaatsut katersorniarlugit. Taamaattariaqavipput. Inga Bøhn. Ja. Sussuugut. Qanoq unneqqaritsigissuugut. Så må vi se om Takussuarput ungaluusanut katersorsinnaanerlugit savaataarullutalu. En gang for alle. Nuannersinnaagaluarpormi aamma savaaluit maaniissinnaagaluarpata. Det mener jeg ikke. Ukiunimi isikkaneq marlupajaani uumasinnaagaluarput. Naamik. Nei, vi, spøk til side. Kusanartumik inaarnilissavarput. Savaataarussuugut. Det skal avvikles fra vår side, men Maanga savanik nujuartanik iliseqqinnissaq ajornartorsiutaanngilaq. Kunne gått 500 villsauer her. Savat nujuartat 500 maaniissinnaapput. Arlaata tamanna misileqqikkusussappagu. Inuusunnerit utoqqalinersiaqanngitsut. Ja. Inuit savallu ikiliartoraluartut Tysøjap siunissaa isumannanngilaq. For fremtiden. Aasap ingerlanerani nunaqavissut illuaratillillu imeqarfinnik nutaanik qillerisimapput. Nalunartuaannarpummi suna takkutissanersoq. Sakkortusaavik Kallerup inniliorfiillu inissipput, talittarfillu Sveinip iluarsaassimavaa. Taliffigineqarnissamut pitsaanerulerluni. Anorersuarnullu akiuussinnaanerulerluni. Sønøve sianiitsuunngilaq, nalunngilaa ukiunik 14-inik nikingallutik. Takorloorneqarsinnaasorlu nammineq kisimiilluni Tysøjemeerartarsinnaanini. Eqqarsaatiginikuuarput, piffissarli tamaat isummatsinniinngilaq. Piviusorsiortuuvugut eqqarsaatiginikuullugulu tamannalu tunngavigalugu aaqqiissuteqarluta. Pigisakka Sveinimut kingornutassiaraakka, taassumalu pini uannut, marluulluta taamaalivugut. Piffissanngorpallu piareeqqavoq ingerlatitseqqittussanut tunniussissalluni. Maanilumi namminiunaqaaq kusanarluinnarpoq nipaalluni. Inunnut piumassusilinnut eqqortunut ajorunarani. Imatut paasissavara maani nunaateqarfissi inunnit eqqortunik piniarneqarsinnaassasoq. Taamaappoq kikkut arlaat maaniilaarusukkuni takullugulu ingerlaannartumik tunerusunngilarput, inuilli tulluuttut nanerusuppagut. Nuannaarutigisaqaarput uagut angumerinngisagut allat suliarisinnaappatsigit. Oqarsinnaanngilanga qilanaaralugu. Det er ikke noe jeg kvier meg for. Det er jeg sikker på de fins. Ja. Å, jeg er blå i Tamannali tikitsinnagu marluullutik suli pilersaaruteqaqaat piviusunngortitassaminnik. Det er en humle. Issiavik takisooq, qasuersaarfik takisooq. Maannamut misilereerparput seqinnisaarfigalugu. Ullup qeqqatalu kingorna qasuersaarfigalugu. Massakkullu atoqqaarfissiortussaavarput maani unnuamut sinissagatta. Qilanaareqaara, qanoq misinnarpa? Føles det? Jo da, det høres veldig bra ut. Isumaliutillu maannamut allanngornikuupput, allaasimagaluarput Sønøve nunaateqarfimmut tikinnginnerani. Pilersaarutit arnarpalunnerusut eqqunneqarput, atulerneqarput. Blomkål. Naasut blomkålillu. Her som vi ligger nå, det er Angaanerusoq tamakku pilersaarutigisimagaluarpakka. Tulleriissaakkanni pingaarnersiuisimavunga. Sønøvilu pingaarnersiuinermi taakku pingaarnerusutut inissippai. Massakkullu maaniippugut. Veldig høyt opp. Og nå ligger vi nå her. Sønøvip sunniinera annertusimavoq taakkununnga tunngatillugu. Ikke når det gjelder den siden av saken. Ilimanarporlu siunissami tamakkununnga suli peqarnerulissasoq Sønøvip siunnersuutaanik.